Sarong kasuluan nagbungkara sa sarong pribadong eskwelahan sa Barangay 3 Garchitorena, Camarines Sur, Kasugma, Disyembre 25. Sigon sa Bureau of Fire Protection sa Garchitorena, nakaresibis sindan ng impormasyon gikan sa sarong residente kan lugar patungkol sa insidente sa Sacred Heart Academy. Uminabutan kasulo sa first alarm. Alas 8 ng aga asin nagduramin halos sarong oras. So, duma po sir, lugar na pinangyarihan po sir kang Kansulo. Duma po sir sa may Sacred Heart Academy. Private school po siya sir, Barangay 3 Garchitorena, Kansulo. Basado sa inisyal na investigasyon, posibleng faulty electrical wiring ang kausa kan kalayo na nagresulta sa pagkakasulo kan tulong classrooms asin sarong stock room. Pigkakarkulo naman na abuton sa 3 milyon ang danyos. Base po sir sa sa pag-imbestigang process, mga po sir sa pinangyarihan po kang kasulo. More or less po sir, nasa 3,072,000. More or less po yan sir. Ibali tulong classroom po siya sir, tapos sarong stock room. Padagos pa ang investigasyon kan otoridad. Pinagirumdum naman kan otoridad ang publiko na maging maingat nga ni maiwasan na anuman na posibleng pagpuunan ni sulo, lalo na sa panahon kan Kapaskuhan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lobea.